No, przyjechaliśmy, wiadomo, no, było widać na meczu, że przyjechaliśmy w osłabionym składzie. Pomimo walki, no i wynik jest taki, jaki jest. Zabrakło może sił w końcówce. W drugiej połowie, na początku pokazaliśmy charakter z naszej strony, że jednak potrafimy grać ten futsal, że no niestety no, nie zasłużujemy. Moje zdanie jest takie, że nie zasługujemy na takie miejsce w tabeli, na której jesteśmy, ale daliśmy walkę pomimo osłabień w zespole. Ciężko coś powiedzieć sensownego na temat tego meczu, ponieważ bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu, najsłabszy na pewno w tym sezonie. Dużo strat, dużo niedokładności, mimo tego, że drużyna z Nowin przyjechała w bardzo okrojonym składzie, to nam gdzieś naprawdę się ciężko grało, sytuacje gdzieś stwarzaliśmy, nie mogliśmy strzelić, ale tak jak mówiłem, dużo gdzieś niedokładności. Dobrze, że do przerwy prowadziliśmy 3-0, a bodajże w 20 sekund, co już któryś raz się powtarza po przerwie, dostajemy jedną, drugą bramkę i robi się 3-2. No ale mówię, summa summarum gdzieś to zaważyło, że ekipa z Nowin przyjechała w okrojonym składzie i gdzieś te bramki później dla nas padły. Jedyne, z czego się cieszymy, to z 3 punktów, bo na pewno nie z gry. Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice, serce Zagłębia Miedziowego.